Or tuma khago buralla bisi sar keto biti sargo mai borsina kan thepsni nara kan thepsu yago damsu bu pincho selaroke saisho mesin puisa aste so ni bu mungke mongolmoni Pongya village Pomsayat ni kaisa rega samung khairmani Tiprasa thani ke thangnai payment kaisa 6 din ke sung payment khai pel ha ke tabok bu haino sung channel no hai 5 din solai tongo u solai mani bisingo BJP ni koyek jona urumuru khainai tongo urumuru khaitani o samung bondo khaji pu GRS no dom kiro pu ni bote haike phun bai lama adar o sasa hui borok kisa khakli bukli ke ungjak tongo tak porjonto hingke sung tabok chini jonogon no rega khai chanai no sungnai nai rega bondo khlainai mani bangui borok khlainai hi ho 저번에 방이 보러 내가 본도 갈래니 홍보 저는 마사야 돼 마트냐 내가 본도 가유 그다음 마잘 미지니 보러 트냐냐 블래 정봐 저만이 부터 마카로니 보러 본도 가야니 홍 사무노 이게 레바로는 부타라니 거기에 돼 보러 레바로는 부타라니 방이 보러 하게 내가 본도 갈래유 그러니까 상황 보도 가니까 서바부 사문 본도 가냐 이렇게 서바 가이러 BJP 성대 카이러 티프라모타 성대 상황 보도 가지 호 BJP 성 가이러 BJP 성 상황 보도 가지 호너 그러니까 딱 역종 사다론라 딱 좀 해 카칼라이 정 사문고 따니 정을 사문 본도 가냐 벼 정 사문 본도 가야 상황 보도 가야나 정을 레바르니 돼정땅 마사나니 돼정 따니 사문 본도 가이 정나 있나 보보노 खाइले मा तंगो हि के tabok ni rok urega samung nam bondo kubui ni bondo khlaijak la hangke blog o thangoi ni rok andolon khlailai ni je मा खाइले नाय योग्या जों आन्दोलन मा सले लायनाय सामुं बन्द खाइले हांखो जों आन्दोलन मा सले नाय जोंले करिनि दे खाइ मा सानाय नि दे बरस के BJP पार्टी संगले कय जना बते हेके बन्द खाइनै तंबा borok gobang ma de nakiba koyek jona de borok gobang ma ya borok kuni kethasi sar pa jona si borok bum ke tama o kuni kethani bum borok kuni kethani bum komlakanto budang kuma tokali songrong nai kyo hongke mo songrong nai kyo ke borok ke BJP ni tama kala borok ke neta BJP neta borok BJP ni neta ang tonggo ke asa ke noni rok je borok bondo khaimano sajak yang tongo hungkhlai jodi si borok kubui ni bondo khaile hangke video thangoi andolon ma khaile nai burisrai jotonu ma khaile nai single yogya single samuno le bondo khai tongma ya single thanga nangmani de sengkori borok ni bum kha lokhirani Ji borok jotto nala channel samung tangmani keseng ma kahama kene borok tang tongo nala kwar kotoma kene tanglai tongo huk song hak sampar keseng ma ka hok lai ke hayama hai phurai phike borok tanglai ya borok keseng kahama kene tanglai yak bai da bai godal bai ke borok tanglai tongo nai bai ji jotton dalade kubujoron nyok ano khobor hoina hoi Mane nyok samung takhaji samta sole rodi hunaman kubuje dalar kubunya bo BJP ni neta rok sawo samung boddo khaji he ngatak samung le salbus sole jangkhani ro tini bai ke 7 din tini bai ke 7 din gaborok samung boddo khaji man salbus angkha ne je jeng yak khusukang chini sajak boro haipene jeng butang sawa nang ba jeng chini sodarno jeng tang rodi hongwi jeng tang lai tong tak sugarate Sodar songkai Tiprasa songde khaire BJP songde tak khaire ton nyong no Tiprasa songke khaire tongo BJP ni songni neta rongke tak khaji honoi mana khaige tak khaji mana khaige ni bum kha an bum jo lokhi